Molweni, siyabulisa. NdinguMkhosana apha eDongwe. Ndandikhalile saviwa isikhalo sam, ndancedwa ke ngabantu abakwazi undinceda. Ngoku ndifuna uncedo loba ndakhelwe indlu kule ndawo ndiyifumeneyo. Ndiyacela ke izandla kubantu bonke torho abanokwazi undinceda kuba indawo endihlala kuyo isebugxwayibeni. Nangoku ndithetha nje kule mvula ibikhona kungene amanzi, andikwazi ke nokuya ethoyilethi, kunzima kum. Ndiyacela bethu, ndiyacela bantu bakuthi, ndiyacela ngumfiliba kurhulumente, ndibangaya kuye akubonakali ntshukumo. Bendiyile kubantu bakwa-council eholweni kwamasipala khange kubekho nto action ithathwayo. Ndiyacela bethu, ndiyacela bantu, ndihlala emanzini. Uba kuyanetha kule ndlu ayangena amanzi apha kule bhankari seyindala, kudala ikhona. Seyingena nalapha ezantsi nalapha esiqwini xa kukho isitshi semvula. Enkosi. Kubhuti, ndibulise ke nakubantu bonke. Igama lam mna ndinguSandile kwaMabilwane, ndilapha eDongwe, ndingumhlali apha eDongwe. Into ebangela uba nam ndikwazi ukuzawuthetha nokuncedisa le femeli kaMkhosana kungoba utata uMkhosana uneminyaka emininzi ehleli apha eDongwe. Banintsi ookhansile asuka kubo and nalo wokugqibela ukhansile athetha ngaye esithi ucela uncedo. Isizathu soba ke sibe ngabantu abancedisayo singabantu bangabahlali kukubona iimeko esiphila kuzo, siphila singabantu abahlukeneyo. Okwesibini, singabantu balapha eMzantsi Afrika, singabemi, singabantu abazalelwe apha. Utata uMkhosana ngomnye utata walapha ke eDongwe. Isizathu sokuba nam ndithi make ndivele ndincedise abantu bazokwazi ukubona uba utata uMkhosana le ndawo ahlala kuyo asindawo yakhe, uneminyaka eminintsi and imeko yale ndlu ayikho mgangathweni ngendlela efanele uba mayihlale umntu. Okwesibini, utata uMkhosana ungumntu okhubazekileyo. Okwesithathu, umama uMkhosana naye ngumntu okhubazekileyo, banomntana apha ongaphilanga kakuhle ngenxa yemeko abaphila kuyo kweli bhangala. Kungoko ke sithe singabahlali okanye ndingumhlali okokuba noko isimo sikatata uMkhosana asifanelekanga uba kule demokhrasi abe uhlala ngolu hlobo ingumntu okhubazekileyo. No matter usuka phi, no matter ungubani, kodwa ngokwesimo salapha eMzantsi Afrika akamele uhlala engumntu okhubazekileyo kule meko akuyo. Ngokuba ke sasikwazile ukuthetha nookhansila, ibekufanele uba xa kokhiwa izindlu ngomnye wabantu abajongiweyo, ngomnye wabantu owabonwayo uba naye ufanelekile abe nendawo anohlala kuyo. Enye into ekhoyo utata uMkhosana ayicelayo, zikhona izindlu ezikhoyo apha eDongwe, iDongwe Extension Maboyaze, ebekufanele uba noko ngokuthe ookhansila bakhona bakwazi ujonga izindlu ezingenabantu ezivandalayizwayo ngamaphara, bakwazi ukumfaka kuyo, bamnike loo ndlu ngokwendlela efaneleyo njengoba urhulumente. But ke namhlanje siyabulela ke ukuba aphume kulo nyaka upheleyo eze apha kwi-TV azokwazi uncedo. And nyhani ke ukhona umSamariya okwazileyo ukubabonelela wabathengela isayiti. Kungoko ke sicela abantu oonobhizinesi balapha eWhittlesea, iSouth Africa yonke
incedise kutata uMkhosana ikwazi ukokhelwa indawo yoba ahlale kuyo, ikamva lakhe noko libe rayithi. Ngutata lona, ngumama lona, umntana wakhe angasola kwidemokhrasi athi umzali wakhe ephilile eSouth Africa ebesilwa ngendlela ebesilwa ngayo, yena umntana angakwazi ukuxhamla inkululeko yalapha eMzantsi Afrika. Ngokwesimo umntana uyafunda, ngokwesimo somntana aphila kuso sizamtraumathayiza naye angakwazi ukubonakalisa indlela ebekufanele uyenzile kubazali bakhe, abonakale njengomntu onothi abe liphara because imeko yakwakwabo ayizukwazi ukumncedisa. Kungoko nathi sisithi ke utata uMkhosana ngomnye wabantu abahlelileyo apha eDonga. Kungoko ke sisithi ke oonobhizinesi balapha eWiltlesea kwiSouth Africa yonke, even ke Enoch Mgijima ebekufanele uba noko bajonge isimo sikatata uMkhosana. And enye iproblem apha, xa kokhiwa izindlu ngurhulumente wethu akayikhonsidarishi abantu abakhobazekileyo. Izindlu azenzayo uzenzela nje abantu abanomali kakuhle, alibale ngabantu abakhobazekileyo. Zezo zizathu ke ezibangela into yoba utata uMkhosana acele uncedo kwiSouth Africa. No matter uba uMkhosana unayo ifemeli, asithethi ngafemeli, sithetha ngesizwe aphila kuso, ngemeko ayiyo, esicelayo into yoba oonobhizinesi bethu bancedise kwinto utata uMkhosana akuyo. Enkosi. Utata uMkhosana ngumntu okhubazekileyo, isendaweni yomntu. Uke wafika umnikazi wendlu ezosiqonda into yoba side sisuke nini endlini yakhe. Sinexhala ke ngoku asuke afikise iimpahla zakhe silapha sikhuphe phambi kwexesha. Siyacela kakhulu, siyalidinga uncedo loba izitena, imathiriyeli yonke sokhelwe kulo nyaka, ngoba kudala sihleli apha siyile nakooceba. Le minyaka minintsi sihleli apha besizama sisiya kooceba ukuthi basincede kange bakwazi ukusinceda. So siyalicela uncedo kakhulu into yobana lo nyaka wona ungapheli silapha, ubusika bungafiki silapha. Le temporary njengoba ikrazukile macala, xa kubanda iyabanda, xa kunetha iyanetha. So ke ngoku sinaye nomntana onesifuba, ugula oko kuba kaloku kuyanetha. Enkosi. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.